Ay, tik pa akong daming bunga oh. Ayan oh. Ang daming bunga. Ha? Di ka naman nungkit? Langgam? Dami langgam. Pinutol ko yung sanga eh. Ayan oh. Bahay oh. Ayan oh, dami oh. Ay, kasakit. Aray. Dami, aray. Dami langgam. Ayan oh, dami bunga pa naman sana. Ayan oh, dami langgam oh. Pinutol ko yung sanga eh. Yung bahay ng langgam. Aray ko. Sakit. Dami bunga. Ayan oh. Dahil bunga ng mangga oh. Kaso maraming langgam. Pinutol ko yung sanga eh. Yung bahay ng ano, langgam. Tinapon ko dun sa ano. Tinapon ko sa kalsada. Yun oh. Yun pinutol. Yun oh. Tinapon ko dun oh. Ah, sakit. Dami langgam, men. Ah. Aray ko. Kinagat ako. Baba tayo, baba. Talon, talon, talon. Iya. Ha? Saan? Anong gawin mo? Video mo? Hindi ka naman nangket? Langgam. Huwag na, tama na yan, puno na yan eh. Baba na lang natin. Baba ako doon, kunin ko na yan.